Jak zwykle mała zmiana techniczna na estradzie, formacja Karski montuje się. A teraz jeszcze tak zwany wierszyk rozluźniający, żeby was trochę odprężyć. Wiem, że literacko się ostatnio nie udzielacie specjalnie. Większość z was ogląda tylko tajemnicze seriale, więc teraz pora, aby uzupełnić braki poetycko-romantyczno-literackie. Wstrząsający wiersz, który brzmi następująco. Leży w stringach Adam Małysz. Zaraz będzie trawkę palić. Obok nagi trener Tajner. Nie wygląda to za fajnie. Dziękuję bardzo. I wiersz moich kolegów. Znaczy, trudno nazwać to nawet wierszem. Jest to wylew. My z kolegami, z którymi często występuję, czyli między innymi z Pawłem Konakiem, Koniem i z Krzyśkiem Skiwą, często używamy określenia, że uprawiamy wybroczynę intelektualną i oto wybroczyna moich kolegów sprzed bodajże 25-30 lat. Bardzo poważny wiersz, głęboko humanistyczny, który nazywa się Zając i brzmi następująco. Biegał zając po łące i miał nogi śmierdzące. Dziękuję bardzo. Wolno płakać. Ani wolno płakać. Są to poważne strofy, które powodują, iż człowiek zaczyna zastanawiać się, zadaje sobie 3 pytania egzystencjalne. Po co żyję, dokąd dążę i skąd dojeżdżam? Warto zadać sobie pytanie, zwłaszcza w Wigilię, kiedy wasz ojciec będzie stroić choinkę przeodziany jedynie w damski pas do pończoch i rozpocznie śpiewać utwór Lulajże Jezuniu. Ale to przy innej okazji rozwiniemy ten temat. Formacja Karski powolutku montuje się na estradzie. Ja przypomnę, że ekipa z lokalu Paszcza Lwa przygotowała dzisiaj dla was smalec, ogóreczki, piwko. Wielka Buła to ten biały samochód. Tam wytwory nieco inne, bardziej kurczacze, że tak to ładnie ujmę. Do tego skroplina płyn robiony o północy przez chorego psychicznie mężczyznę otumanianego gazami ze sproszkowanej piłeczki ping-pongowej, który także inhaluje wyziewy z kapci otyłego mężczyzny z Sosnowca, ale o tym także w dalszej części będziemy opowiadać. Ja dzisiaj być może wystąpię z wami, poczekam na swojego kolegę, który występuje ze mną w duecie Gremlina. To mój kolega Jarosław, ale dzisiaj obiecał swoje ciało kobiecie, której odbija się sadzonym jajkiem. Myślę, że na razie nie może dojść do siebie, więc dajmy mu trochę czasu. A tymczasem za chwilkę kolejna porcja prawdziwej sztuki. Zespół Karski przed nami, a ja zapraszam was nie tylko do słuchania, ale możecie sobie pospacerować. W Tojtoju można coś znaleźć. Ja w zeszłym roku w Tojtoju znalazłem 2 paczki słonych paluszków i płetwy. Także warto, żeby tam ukucnąć. Być może komuś coś wypadnie. Jest ze mną mój kolega romantyk, który w toalecie jednego supermarketu znalazł większą ilość gotówki. Także może szczęście się do was dzisiaj uśmiechnie. A tymczasem zwykam przed wami zespół Karski, który myślę, że sam o sobie opowie nie tylko paszczą, czyli w warstwie werbalnej, ale także swoją sztuką. Proszę bardzo.
Dzień dobry, dzień dobry. Przed wami Bartosz Karski, czyli ja na gitarze wokalu, Kasper Wołk na basie, Paweł Rozkwitalski perkusja i Czarek Goździk na dżembie. Dobra, by żyło się lepiej, polityczny numer. Dawaj! Stoję za sceną i spoglądam ku górze. Łapie mnie za rękę pan w białym garniturze. Mówi, żebym śpiewał o wolności i kulturze, ale słowa moje były oblepione złotem górze. Zrobiłem oczy wielkie i kręcone moje dłonie. Kusi pięknym słowem, bezpieczeństwo gwarantuje. Nie patrzy nawet na mnie, on w moich oczach płonie. Deklaruje swoje prawo na mych wargach swoim słowem. Liczy tu suma potem pieniądze, które brudzą każdego, kto ma rozum, no i nazwałby to bzdurą. Nie chcę być bezpieczny według swojej faktury, a słowa będę śpiewać bez żadnej dyktatury. Bo to takie wredne mówić nam szczerą tylko prawdę, a najlepiej to powiedzieć, zrobię to za ciebie. No to chociaż daj mi jedną szansę, nie wychodź przed szereg. No to chociaż zrób coś dobrze, to jest myśl, aby żyło się lepiej. Na to ten facet ciągnie słowa. Jest przecież emigracja. Może ma rację i powinienem spokój dać, ale co z dumą i honorem? O, nie przejmuj się tym świeciem starym jak świat. Lepiej słuchaj moich rad.
dzień dobry. Piękny, słoneczny dzień. Wehikułem czasu właśnie przybyliśmy prosto z Motławy. Bardzo cieplutka woda, polecam się wykąpać. Ja już to zrobiłem. Teraz będzie 58 megaton. O facecie, który jest jak bomba atomowa, ale potrzebuje kobiety. Jak każdy. To się nie udało? Sukinko, kogo widzę, tam Bóg pysk i eksploduje znowu. Tak jak atomowy krzyk, zejdźcie mi z drogi, połamie wam nogi. 58 megaton, niezniszczalnym czyni mnie, a bez siebie znów dopada mnie blues. Bez siebie znów dopada mnie blues. Bez siebie znów dopada mnie blues. Dopada mnie blues. Wielkie bumi miasto już samo chcę oddać się. Jestem jak bugański Bóg. Waszym losem igrać chcę, kiedy mija 1000 lat. Na nowo rodzę się, więc dodaj mi mocy. Napromieniuj mnie, bo bez siebie znów dopada mnie blues. Bez siebie znów dopada mnie blues. Bez siebie znów dopada mnie blues. Dopada mnie blues. Bez siebie znów dopada mnie blues. Bez siebie znów dopada mnie blues. Bez siebie znów dopada mnie blues. Dopada mnie blues. Bez siebie znów dopada mnie blues. Bez siebie znów dopada mnie blues. Dopada, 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 dopada. Dziękujemy. Doktor, pamiętaj, że masz przyjaciół. Tu jesteś jako... Modlitwa.
Przyszedłeś do mnie, chcesz mi coś zabrać, więc rób to szybko, tak po cichutku. Nie mam już siły walczyć o swoje, rób to szybko, tak po cichutku. A teraz weź, a teraz weź, a teraz weź. Zabaw się kolejny raz w tę swoją durną grę. Robisz to już tyle lat, znów przez ciebie tego chcę. Zabaw się kolejny raz w tę swoją durną grę. Robisz to już tyle lat, znów przez ciebie tego chcę. A teraz walcz, a teraz walcz, a teraz walcz. Przyszedłeś do mnie i nie chcesz więcej brać. Teraz będę wolno, nie zabijesz mnie. Zabierz moje łzy i miej co wybrać. Teraz będę wolno, nie zabijesz mnie. A teraz walcz, a teraz walcz, a teraz walcz. Dziękujemy publiczności za takie wspaniałe oklaski. No, trzeba było
Nie może gorzej już być i nic nie warto ratować, bo nie pomoże nam nic. Internet nieprawdopodobny, co teraz wyprawia się, a ty tu siedzisz bezradny, bo jest już gorzej niż źle. Zielona, da ci szansę, choć się w najgorszej chwili wiarę i siłę, by przetrwać kolejny dzień. Ratunek jest jakiś gdzieś, dopóki serce mi puka, to szansę wciąż mogę mieć. I czekasz, a nie wiesz na co, bo zrobić nie możesz nic, a tylko to ci zostało, jeśli jak człowiek chce żyć. Zielona, da ci szansę, choć się w najgorszej chwili wiarę i siłę, by przetrwać kolejny dzień. Bo tylko ona, pani zielona, da ci szansę, choć się w najgorszej chwili wiarę i siłę, by przetrwać kolejny dzień. Dziękujemy. Kasper, kochamy cię! Kochamy cię! Same chłopy.
życia jak gębie mocny jest. Na wszystko ma odpowiedź i na nic chęć. Bawi się pozory, ukrywając ból. I nie ma gdzie uwolnić swych pierwotnych słów. Tylko swoje bierze, co ty zrobić ma. Skoro inni tylko biorą i nie chcą dać. Szukają wciąż czasu, kłamstwem sycą się. Bez sensu i celu muszę jakoś żyć. Jaki jest sens? Jaki masz cel?
marzeń i nadziei. Niebezpiecznie dziś wychodzić poza to. Lepiej nic nie robić, zgasić sobie żar, wegetować obok życia, poniżając się. Nie ma dzisiaj wiary, marzeń i nadziei. Niebezpiecznie dziś wychodzić poza to. Lepiej nic nie robić, zgasić sobie żar, wegetować obok życia, poniżając się. Jaki jestem, jaki masz cel.
Monika. Teraz diabli wzięli plan. Jest zajebiście, dawaj! Słuchaj, nie zachodzisz jak szafar, pociągnij. Oni nie wciągają do nam. Dajcie papierosa, dajcie mi whisky. Powiedzieli, co mam robić, mówię. Wzięli moje rzeczy, zabrali moją duszę. Miałem też przebrał, chcę mieć swoje zdanie. Gdyby wzięli plan, wybam się brzytwy. Gdyby wzięli plan, podaj mi sznur. Dajcie mi to whisky. Powiedzieli, co mam robić. Wzięli moje rzeczy, zabrali moją duszę. Miałem też przebrał, chcę mieć swoje zdanie. Gdyby wzięli plan, wybam się brzytwy. Gdyby wzięli plan, podaj mi sznur. Ciebie wciąż bardzo wina mnie trzeja. A ja chcę głośno żyć swoim życiem. Nie chcę tutaj być, nie chcę tutaj żyć. Dajcie papierosa, dajcie mi to whisky. Dajcie mi plan, wybam się brzytwy. Ja bym mi plan, podaj mi sznur. Ja bym wzięli plan, wybam się brzytwy. Ja bym wzięli plan, podaj mi sznur. Z racji tego, że zostały 2 kawałki do końca, dobrze mi się z wami gra. Otwieram oczy. No bo nie. Zmęczony jest. Rozpierdółka!
rzucam wszystko za wierzę, że nie ma was. Rzucam swoją maskę, wracam mną jednak znowu rzucam wszystko za jak obcy czuję się i dobrze mi z tym. Jak obcy czuję się i dobrze mi z tym. Jak obcy czuję się i dobrze mi z tym. Jak obcy czuję się i dobrze mi z tym. Krzyczę, szukam ludzi, nie ludzi. Styka ze mnie dziwna złość, oddaję wszystko. Otwieram swoje oczy, zakładam stary jeans. Wtrącam no jednak złość, rzucam wszystko. Jak obcy czuję się i dobrze mi z tym. Jak obcy czuję się i dobrze mi z tym. Jak obcy czuję się i dobrze mi z tym. Jak obcy czuję się i dobrze mi z tym. Czuję się i dobrze mi z tym. Obcy czuję się, obcy czuję się, obcy czuję się, obcy czuję się. Dobra. Kasper Wąk, bas. Perkusja Paweł Rozkwitalski. Dżemba, czy cokolwiek co jest. Czarek Goździk. Spisał się! Teraz ostatni numer. Grajcie do końca! Nie lubię spełniać próśb, ale tym razem jedną spełnię. Rzadko kogoś szanuję.
się mną i tak pięknie okrywasz jej płaszczem. Swoje grzeszne ciało nocy kryjesz się mną i oddajesz mi część. Kiedy zrzucasz płaszcz, dajesz mi swoją duszę, dajesz mi wolę na to, by rozpalić ogień, dajesz nadzieję na wodę pośród piasku. W nocy kryje się moc i szaleństwo wydarzeń. Gdy biorę cię za rękę, twoje oczy jak krople snu, tam w nich kryje się moc, która daje temu sens, uwalniając nas od snu.
Posłuchajcie, kochani, mamy jeden problem. Jeszcze jeden! Posłuchajcie, mamy niestety nie do czas. Bardzo mi się podoba ma występ czas! zespołu, ale niestety Jeszcze jeden! zespół... Chcesz ten Mondrala? Chodź sam, będziesz tańczyć. Kurwa, z tobą? Zawsze! Słuchaj, masz gębę czerwoną, jakbyś spawał w stoczni 2 tygodnie bez maski. Bo kurwa czeka na tym słońcu na muzykę! Dobrze, posłuchajcie chłopaki, zespół karski, świetna forma, ale nasi goście następni mają autobus do domu na Kaszuby i muszą zdążyć. Poproszę jeszcze raz, gorące oklaski, formacja Karski. Żegnamy! Żegnamy! Śmiało, można zrobić jeszcze pamiątkowe zdjęcia. Chodźcie chłopaki. Dla telewizji CNN. Zapraszamy tutaj bliżej krawędzi estrady. Proszę bardzo. Kto ma ochotę, zróbcie obrazki, zdjęcia dla mamy, dla wujka, dla taty. Pierdu! Zespół karski. Ja czułem przez chwilę, jakbym był na festiwalu w Woodstock. Przyznam się, że jak gdyby tutaj była Janis Joplin, to by usiadła wam na twarzy. No niestety, tym razem zagrać, jesteście sprawiedliwi! zaprosimy was na kolejne koncerty, dlatego już za chwilę przed nami formacja z Kaszub. Formacja Słodki, bardzo ciekawa nazwa. Formacja reprezentuje odłam kaszubskiego satanizmu.